Hello guys, good morning. Hi guys, say hi. Yan. Hi everybody. Panibago na naman kaming biyahe. Yan, kasama na naman yung mga What? yan, yung mga apo. You go there? Gum-gum. Yan, no? So tayo pupunta, basta. Sa Cavite. And then sila, guys. Your favorite place? Yep. Yan, no? Sunday kasi ngayon. So, Yeah, today is Sunday. So we go kaya to sama na namin sila dun sa biyahe natin. Oh, Yeah. For pick up kami. Oh, electric fan. And then pagtapos tayo mag-pick up, We're gonna play. We're gonna play. It's broke. tapos tayo mag-pick up, Don't yan. touch it. Tagantanan mo pa yung logo. Alright. Lana. Hello! Doon ka mag-school eh. Kulit to. Kulit yung mga apo ko. Tonto si Pablo. Wow. Oh. Mag-school ka dyan? Oh. Ako takot. Sabi mama ko, Oh, mamaya tahimik na yan. tatakot daw ako sa bathroom lalabas. Tatakot daw ako sa bathroom kasi Ano pa kayo si Lolo Badsa? Ako. Nakatakot doon. Sometimes Hello. nakatakot bathroom doon. Alright. Where? Kuya. Kuya. Lala. Ano? Mama. Say mama. Mama. Amigo. Yeah. Lala. Say Lala. Amigo kay mama. Mama, sabi ko. Lala. Pong, say Lala again. Lala. Lala. Say Lala. Lala. Bata, oh. Lala. Ay, bata. Oh. Hindi na bang anak yan. Yung bata. Nagalit siya kay Lolo Bato. Nagalit siya. Lala. Say Lala. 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 You want that? No, don't eat it. Sabi Pablo. Lala. Yeah, Sabi- it's the home. Sabi Pablo. Fish? Oh, so many fish. Sabi Pablo. That's Oh, Lala. Fish? You want to swim there? Nakain gogo. Hindi naman niya focus yan. O tiyo, didilaga ako. Ano eh. Hoy! Uy, galing na sa O, tignan mo! Sarap food. Are you hungry? Nilakasan niya! Ayaw niya. Gagalit. Ano yan, Pong? Ano yan, Pong? Give it to Lolo Buds. Dali, bibili na lang si Lolo Buds sa pop-up. Ay, bigyan mo ng chocolate Ayaw dyan. niya. Pinakain ko na sa kanya. Naubos niya nga yung tinapay. Ayun pa, oh. Yan. No, Popong. Pakainin kita ng maas. No, baka madala yung bata kumain. Maas na. Wow. Open na natin, open. Para hindi ka naman makikita sa dito. Wow. Pong. Bongo. Oh, thank you, Lola Buds. Say thank you to Lola Buds. Naka na yan. Nakapatuloy mo. No? Yes. Ito, ice cream mo. Saan? Pa, Lolo. Lolo. Yeah. Oh, dito tayo sa Dali. Nasaan tayo? Stay, nasaan tayo? Sa Dali. Andito na tayo sa Dali for ice cream. Yeah. Ano? Karne yan. Doon tayo. Halika, dito. Ta. Bye-bye. Layo na natin. Gano'n ba yun? How much? It's 55 pesos only. Alin ba yung 55 dyan? Here. O yung ano? You got 2 flavors. You want? Ito. This one is Ano? 1.5, 159. Dito na lang, 2. Yeah. For Wow. ice cream. Cookies and cream. Okay, Yeah. super. Isn't it? Mamaya na iikot pa tayo eh. Okay, Where's your sige. shampoo? Here. Walang pa rin. Yung shampoo mo. Kaya nga. Ito. Ay, Samsung pala. Kano ba isang ganyan?
550. 575. Saan ganun to? Ooh! Ilan yan? 6. 2 for 6. 6, 12. Ano, nauntog ka? Oo. Si Kuya. Kuya, ikaw daw. Tumba mo daw siya. Ano ta? Hindi, ikaw yun. Careful. Halika, Pablo. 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 Uy! Shh. Hello. So guys, mag-ice cream sila oh. Yeah. Yan, galing kami sa Dali. Wow! Kuya, dito to your brother ah. Okay. Oh. Abi mo ako tara dito sa ilalim. Yan oh. Tinidor. Milk daw. Ayaw niya. Ayaw niya? Ayaw niya. Yeah. Milk daw siya, milk. Wait. Oh. Kainin nyo na yan kasi matutunan yan. Oh. Sarap. Basta Sino yummy? Wala niya labas. Makilis eh. what? Thank you po, lalabas. Thank you po, lalabas. What's the flavor? What's that flavor? What the flavor you want? This one. Cookies and cream? Lagay mo dito para hindi malamig, oh. Oh, tapos hawakan mo yan. Cookies and cream? Diba? What's your flavor? O, pwede ko din lagay sa damit ko. Yeah. How about you, Lola Buds? Yung init na? Ano mo ganyanin? This one is melon flavor. Melon flavor, this one. Cookies and cream. Oh no! Wala ka na, ayos ka na, ayos. Sabad na tayo, bye-bye na. Yeah! Lalabas. Ayan na. Ayan o. No, guys o. Kuya, sleep eh. Ginigising yung kapatid niyang natutulog. Gising mo, gising. Gising mo daw si Kuya? Ah, Nahirapan ka na ngayon. yes. Sisiksik mo kasi sarili mo dyan eh. Ha? Kulit Tulog na si ito. Kuya eh. Tignan mo. Sleep si Kuya, sleep. Huwag mo gising Wala si to. Kuya. Oh. Ano? Wala Tayo. na pagkain nyo. Tinutuhan niya yung pagkain. Mamaya bibili tayo pagkain mo. Mamaya bibili tayo papa. Ha? Hindi ka pera kay Lolo. Nge, pera Lolo Bats. Yeah. Nge, pera Lolo Bats. Nge. Bili papa. Nge ka kay Lolo Bats. Pera dali. Nge. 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 Nge money Lolo Bats. Nge money. Lolo Bats. Nge money. Wala na kang laman yun. Wala na naman, wala na. Oh, bibili tayo, bibili. Po. No? So guys, nandito tayo ngayon sa Pasinaya Northwest. Ayan. Tao dito. Parang iba na tao dito. Ang dami oh. Yeah. Ano, kita ka doon. Wala sila, Sek. Sek, nandito kami oh. Anak ng tinapay ka naman oh. Airplane. Daw. Sunday kasi ngayon eh, no? Oo. Ano, ano Sek oh. Kailan naman Sunday Oh, sa hawakan mo. Ano to? Di ba mo lagin? Di ba mo lang oh. Tingnan mo si Kulit oh. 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 Ayan, excited dyan. Kayo pa lang sakyan niya, no? Oh. Wah! Ah! Uy! Uy! La, yun na ako. Oh, careful ha. Oh, yun na ako. Gago. May oh, na naman sila, oh. That's it. Let's go, Pablo. Bye. Bye, Pablo. Bago lang. Wala na si Lola Buds. Bulaga! Hello, Pablo. Hello? So, andito na kami. Here we go again. Yeah!
5 yung... That's your brother. Yeah. Super kulit. Yeah. Andito na naman tayo. Guys, andito na naman tayo. Look your brother. No. Look at Pabyong. Wagi. Lager. Baste. Uy. Uy. Lager si Baste. Yeah. Ha? Andito na kami. Oh, Careful. Where's lalabas? Ano si lalabas? So, dito na kami. Hello, Cap. Hello, cat! Ganda. Picture mo siya, picture. Picture? Ito. Oh, ha? Ito, picture. Well, let's go. Niyo gulong. Anong lalaroin ni Baste? Anong play mo? You want to play? Pili. Lagot. Lagot. Galing ah. Bili ka na. Stay. Hindi na kayong token. Buy token na. Invite token. Ilan? Ilan ba gusto mo? Ha? Ilan? Ilan pera natin? Ah. Ilan pera natin? Ito guys, oh. Tingnan mo naman, oh, galing umakyat. Oh, tingnan mo. Pag ikaw talaga, bata ka. Kulit dito, oh, laro daw sila ni Kuya, oh. Oh, galing ah. Galing Pablo ah. Oh. Awat yan. Papaawat yan. Lahat yan, sasakyan. Magaling tumampa yan eh. Tignan mo. Ba? Diba ang galing sumampa? Diba? Galing ah. Galing ah. Galing ah. Galing ni Pablo ah. Kuya, saan ka? Sabit ka kuya. Mamaya na, later. Yan siya doon. Galing oh. Sakay
Oo. Oh, galing ah. Bumbum ah. Galing ah. Oh, galing ni Pablo ah. Oo, ka ba, mama? Ipit yung paa niya. Mahirap dito sa batang ko eh. Madali siya. Sakay ka na, baste. Ikaw na lang, madali siya Oo, magsawa. madali siya magsawa. Ayan oh, laro sa ng lola niya. Oo, doon si lola. Yung lola boys niya. Oo, baste, ayun oh. Oo, tila mo. Ayaw na yan. Ang bumaba yan eh. Matalino yung batang yan eh. Tina mo. Ito naman daw siya oh. Kulit oh. Oh. Galing sumampa eh, no? Oh! Eh! Eh! Ablo! Oh, sawa na siya. Oh, diba? Galing sumampa yan. Bumaba oh. Tingnan mo. Tingnan mo. Oh. Kahit bulinggit siya. Malapit yan. Oh, yan oh. Ingat ka sa sakyan niya yan. Ha? Oh, galing naman pa yan. Oh, diba? Oh. Oh, hindi na mo talaga kahit may upuan dun. Ano? La. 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 Bababa na yan. Bababa na yan. Magsawa na yan kagad. Sa iba naman sa ulit. Ano na? Nagulog ba kayo? Ha? Ayun na. Shoot na. Matayaw kasi. Oh. Oh, ha? Shoot, Lola Lalabads! Shoot! Ano ba yun? Shoot! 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 Ano ba yan, baste? Wala man lang shoot. Yun. Hayaan mo siya, hayaan mo siya. Hayaan mo siya. Hayaan mo siya. Saan gusto mo? Sige, mag-play ka lang.
Lolo Buds eh. Nag-play eh. Stop na? Naglalaglag ka ba? Wala. Naglag mo, gusto niya ata eh. Dali na yun. 1 token lang yan, di ba? Yay! Oh, galing ni Pablo! Wow! Gano'n nagsawa ka ganyan doon sa L3? Sa L3 lang, gano'n ka na eh. Ay, galing ah! Oh, galing yan oh, Pablo! Oh! Wow, galing Pablo ah! Ang galing ni Pablo. May music pa oh. Mas gaganyan yan oh, Pablo. Pablo. No, no. Shh. Down lang. La. Sige ka. Oo, sit down lang. Tapusin mo yan. Oo. Shh. Ayaw mo na oh. Bata. Kaya di ano. Wala na ano, sakay. Basta eh. Oh, galing ah, basta ah. Oh, galing yung basta oh. Power steering. Oh, driver ah. Oh, driver si Boste ah. Driver si Boste oh. Ano mo kulit oh. Oh, dalawa kayo, bilis. Back ride siya. Oh, akin na yung ano, token. Oh, wali ah. Start mo, Lolo Buds. Saan ba? Yan. Nakay Boste. Ay ah, galing ah. Hawak kay Kuya, hawak. Go. Oh, brum. Galing na yan ah, Boste oh. Brum. Back ride eh oh. Wow, driver ah si Kuya. Oy, sabi to. Galing oh, naka big bike sila oh. Oh, naka big bike oh. Big bike si Kuya Boste oh. Alright, ito na si Pablo guys. Mamaya bagsak yan. Pablo. Ay, may bolo. Yan yung kanina nasup-sup siya dahil dun. Shoot mo, dali, shoot. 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 1, 2, 3. Yeah! Galing ah! 1, 2, 3. galing. Abot ah. Pagta ka kasi. Shoot. 1, 2, 3. Abot mo ba? Kaya? O doon, shoot.
Let's do it, guys. Let's do it. Sayang, wala yung picture. Hindi niya nakuha ako, guys. So, sila. Talking ka pa? Oh. Laray mo na, isa. Subat siya. Yeah! Kasi ang galing yung lalabas, oh. Tingnan mo ron. Yeah! Galing, di ba? Mani. Parang first time yun, ah. Pong! Ayan mo, nilab niya, oh. Tingnan mo. Galing na lalabas. Kunin mo. Wala niya yan. Ang galing, ah. Love, ah. Perfect pala ako makuha nito. So guys, nakakuha kami isa. Yeah. Opo. Oo, swerte si Lalabat. So, ayun si Lalabat. Tingnan mo. Ayun si Lalabat. Lalabat. Ayusin mo yung mata mo, ha. Wala. Ay, go. Ayun na, malapit na, oh. Ayun, oh. Kaya nung ganun ginawa mo, kayaan mo lang maubos yung oras niya. Ayun si Lalabat. Tingnan mo si Lalabat. Sakto yung gagaya yung kanina ginawa. Ganyan na ganyan yung kanina, eh. Tingnan mo yung oras mo, ha. Likot. Tanga. Bye. Bye. Pong. Bye, Pong. Ito galing, nga. Ang galing ni Pong, oh. Wow, galing. Bye-bye. Bye. O, lipat si Baste, oh. Sa unicorn ka, Baste. Unicorn. Bye. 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 O, diyan ka lang, diyan ka lang. Nakadagdag lang. Magaling, oh, yabang, oh. Yabang, oh. Oh, yabang, ah. Bye. Ay, sakay siya. Galing, oh, galing. Oh, galing. Bye. Bye, Baste. Oh, ang galing, ah. Pong-pong, oh. Bye, Pong! Ano po, oh? Ano? Diyan ka lang. Hayaan mo siya. Wow.
Pong! Bye-bye, Pong! Pong! Bye, Pong! Enough na! Oo! Ay. Play. Lalabas. Saka takot yan. Pong, are you here? Are you there? Bye-bye. Bye-bye, Pong. Bye-bye. Bulaga, Pong Pong! Ah, Lola, good. Lola, good. Bring mo dyan. Stop ko na. Yeah.